Colomaklis Chavile Silli Kakwa Jesucristo, José Baón San Lucas. Sa junchik li saudo ki okli Jesus san chutle balkaw ut kishtikish salwaleb li tenamit. Arang kwa hun li kuyen chaqilish nimpo. Eblahse butelach parise yoket chishke bare tal matishkirtasita nasa sawan. Renak teshtaw arute shkhit kwe. Ni Jesus nashnawli yokep chishkosh lankil. Hokanak kishtiere li kuyen chaqiro. Shaklin ut ki aki barin sa jiber. Utaan ki shaqlik ut ki kanak shaqsho. Tohanak li Jesus kishtiere. Timpats ere. Karus panon kil sa sábado. Mali usilal malak inkaus. Shkolbal shjuam hunak malak ut shkam sinkil. Kileb chishkhunil sa shsutam ut kishtiere li kuyen. Ye laku. Ankish panon chihokan ut kikirak li ruq. Ut eban aho nak kepok yokep chikubang chiribilebrib karah rutesh panurik li Jesus. Ratin likakwa bijak syakustana ruem Fokana sekira utsis taulis kolbale Ikinara matios tiukwa bersirta simna balikyak lakwanan kakwa Jesus Ikinara matios tiukwa bersirta simna balikyak Sita syak sirupa makselal vet patau risail kwan Ikinara matios yukwa bersirta simna balikyak lakwanan kakwa Jesus Ikinara matios yukwa bersirta simna balikyak lakwanan kakwa Jesus Jesus, kahona koara, konak la acara, eblik ya khunshil kutan.